أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Цул тӀаьхьа, сий долу вежарий, фикъхул манхӀажи доьшуш, ахькаму тӀахьарати бохучу метте хьакхаьчна вай. ТӀахьарат бохуш дерг, иза цӀано боху маьӀна ду, цуьнан ахькамаш дуьйцу меттиг ю хӀара. МаӀна тӀахьарат, тӀаккха тӀахьарат бохучун маьӀна. Ат-тӀахьарату, тӀахьарат бохуш дерг лугӀатан, Ӏарбий маттахь, ан-назафату, цӀано боху маьӀна ду цуьнан, ва тахаллус минал аднас, ва тахаллус, дӀацӀанвалар а, избавиться боху ду иза, минал аднаси, там боцчу хӀуманех, тӀаккха модех а, боьхаллех, и санна долчу хӀуманех, хьиссиятан, хаалуш уьш елахь, бӀаьргана гуш хаалуш уьш елахь а, материальный елахь боху ду-кх и, ощутимый. Хьиссиятан канат, хаалуш елахь а, кан нажаси, нажасега тера, нечисть ю-кх нажас. Ав маӀнавиятан, я маьӀний уьш елахь а, бохург хӀун ду, кал Ӏуюби, сакхташка санна, сакхташ уьш тахана, шариӀатехь сийсаза лерина долуш долу сакхташ ду уьш, хьагӀ а, курал а, сонтал а, цабезам, и санна долуш долу хӀумаш. Юкъалу, олу, татӀаххӀара бил маи, цӀано йина хица, ай таназзафа, цӀано йина хица, минад данас, модех, и санна долчу хӀуманех. Ва татӀаххӀара, иштта дӀацӀанвелла олу, минал хьасади, хьагӀах, ай тахалласа минхӀу, хьагӀах дӀацӀанвелла иза, избавиться ди цо боху маьӀна ду иза. Ва тӀахьарату бохуш дерг шарӀан, шариӀатехь цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, фиӀлу ма, и хӀума дар ду, тустабахьу, хьанал доккхуша, бихӀи, шеца, ас-салат, ламаз. ФиӀлу ма, и хӀума дар ду, тустабахьу бихӀи, шеца хьанал долуш, мегаш хуьлуш, ас-салат, ламаз дар. Ав я ма фи хьукмихӀа, я оцу ламаза хьукмехь долуш долу хӀума. Ламаза карахь хила, масалан, дезаш долуш долу Ӏибадат. Къуръан дешар хуьлу иза, тӀаваф дар хуьлу иза, и санна долуш долу. Кал вудуи, ламаз, масалан, эцари тера, лиман кана гӀайра мутаваддиин, масалан, ламаз эцар тера ду иза, масалан, ламаз карахь доцучо. Вал гӀусли, лийчарега а тера, лиман, оцу стагана, важаба Ӏалайхил гӀусл, лийчар шена тӀехь хилла волуш волу стаг. Ва изалатин нажасати, нажас дӀаяккхарега а тера, Ӏани савби, бедарах а, вал бадани, дегӀа тӀера а, вал макани, меттера а. Масалан, ламаз деш хилча, ламазана, ламаз карахь дацахь, и эца деза стаг. Я лийчар тӀедоьжна и валахь, тӀаккха лийча веза, я, масалан, дегӀа тӀе, я бедар тӀе, тӀаккха я и ламаз дан гӀерташ волчу меттехь нажасат елахь, и дӀаяккха еза цо. Ӏинаятул ислами бин назафати ва тӀахьарати. ХӀокху бусалба дино бина болуш болу тидам, Ӏуналла оцу цӀанонна. Лакъад иӀтанал ислам, хӀокху исламо тидам тӀебахийтина, би тӀахьарати ва назафати. ТӀахьарат, назафат цхьа маьӀна долуш ду иза, тӀаккха оцу цӀанонна, и цӀано ярна а, Ӏинаятан тамматан, кхочуш болуш болу тидам, чӀогӀа хила йолуш йолу Ӏуналла йина хӀокху исламо. Ва язхӀару залика, иза гучудолу вайна хӀара бусалба дина цӀано и агӀо чӀогӀа цунна тӀе тидам бахийтина а, и агӀо тӀаккха цунна Ӏуналла дина а хилар. Мимма яли, хӀинца окху тӀехь охьадогӀун долуш долчу хӀумано гойту иза. Хьалхарниг ал-амру бил-вудуи. Иштта амар дар ду, ламаз эца аьлла, ли ажли салати, ламазан дуьхьа. Масалан, ламаз дан адам дӀахӀуттуш хилча, ламаз эца дезаш хилар. И ламаз эца аьлла дина долуш долу амар. Кулла йовмин, массо а дийнан чохь, Ӏиддата марратин, масийттаза. Къала Аллаху ТаӀала, Дала аьлла, астаӀизу биллахӀ: «Я айюхӀаллазина аману, хӀай ийман диллина нах». Ийман долчу нахе Дала хитӀаб до, кхайкхам бо: «Иза къумтум ила салати», шуна лиъча ламазан дӀахӀитта, «фагӀсилу», аша йила, «вужухӀакум», шайн яххьаш, «ва айдиякум», шайн куьйгаш дила аша, пхьаьрсаш бохург ду иза, «илал марафикъи», голош тӀе кхаччалц. «ВамсахӀу», аша хьакха а хьакха, аша масхьа де, «бируусикум», шайн коьрташ, коьрта тӀе масхьа де аша, хи хьакха, «ва аржулакум», шайн когаш била аша, إلى الكعبين, шин хьаркхолгача цхьана, шин хьаркхолгица цхьана. Суратул Маида, тӀаккха 6-гӀачу аят чохь ду иза. ШозлагӀнарг الحض, сутара вара, على الغسل, лийчарна тӀехь, في كثير من المناسبات, дукха долуш долу бахьанашца, дукха долуш долу, тӀаккха по причине многих событий, масалан, Ӏийдан, гӀурбан Ӏийд хуьлу, я мархи Ӏийд хуьлу, я рузбан хуьлу иза. Ахь бусалба нах вовшахкхетачу метте иштта и санна долчу хӀуманашкахь, хьаж дечу хенахь, Минахь, хьаж доьхкучу хенахь, массо а и санна долу бахьанашна лийча аьлла, хӀокху бусалба дино безам бахийтаро гойту хӀара бусалба дин оцу цӀанонна чӀогӀа тидам бина хилар. قال تعالى, Дала аьлла: أستعيذ بالله، وإن كنتم جنبا فاطهروا, шу жунуб далахь, шу лийча аьлла. Шу шайн хӀусамнанна, масалан, герга дахана лийчар тӀедоьжна далахь, я гӀанабаршах ӀегӀийна, оралла хи даьлла лийчар тӀедоьжна далахь а, лийча боху. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла: لله, Далла ду, على كل مسلم, хӀора бусалба стагана тӀехь ду, أن يغتسل, лийчар, في كل سبعة أيام, тӀаккха ворхӀ дийнахь чохь цхьа Ӏаз, في كل سبعة أيام, хӀора ворхӀ дийнахь чохь, يوما, цхьа де ду, يغسل فيه, оцу бусалба стага била а буьллуш оцу дийнахь чохь, رأسه, шен корта а, وجسده, шен дегӀ аьлла. رواه البخاري дийцина иза, ومسلم дийцина иза. ВорхӀ дийнахь цхьа Ӏаз лийчар иза хьакъ ду, иштта дезна ду, хастаме ду боху маьӀна ду иза. ХӀунда аьлча хӀара исламо цӀаналлина, хазаллина тӀекхойкхуш ду хӀара ислам. КхозлагӀдерг الأمر بقص الأظفار. ТӀаккха иштта окху исламо дина долуш долу амар мӀараша дӀахадарца, мӀараш дӀаяхарца. Кху мӀараш а иштта дӀаяха езаш ю. ونظافة الأسنان, цергаш цӀанъян езаш, цӀанъярца. وطهارة الثياب, бедар цӀена хиларца. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчано аьлла: خمس, пхи хӀума ду, من الفطرة, хӀокху бусалба динах. الختان, боьрша бер суннат дар, والاستحداد, Ӏоврат гондахьара мас дӀаяккхар а, ونتف الإبط, пхьаьрса кӀелара чо дӀабаккхар а, وتقليم الأظافر, мӀараш дӀахедор а, وقص الشارب, мекхаш дацдар а. رواه البخاري дийцина ду и хьадис. Иза тахана хӀара бусалба дина цӀанонна оцунна адам тӀекхойкхуш хилар а, бусалба стаг къаьсттина шеха, шен куц хаза долуш а, шен бедар хаза йолуш а, шен къамел хаза долуш а, шен хьожа хаза йолуш а хила дезаш ду. Тахана, к большому сожалению, цхьаболу бусалба нах сигарка эр ду-кх вай, уьш цхьа наркоманаш, алкоголикаш уьш ца буьйцу вай. Ламаз, марха долуш ву бохуш волу бусалба стаг, оцу сигаркаца долуш долу лазаро, и цамгара цунах дӀа ца къасталуш, оцу сигаркана гӀира хьожна, уллехь ца Ӏалуш, я уллехь къамел ца далуш, иштта хуьлуш ду. Цундела бусалба ву бохуш волу стаг, тӀаккха тахана ламаз, марха долуш волу стаг, и хьарам дуй тахана сигарка хьарам хилара, тахана болуш болу коьрта Ӏелам нах, тидаме лоцуш болу Ӏелам нах, уьш ша берт бахана бу и хьарам хилар, сигарка озар. Иштта Делах кхера везар бусалба стаг. Делах кхера везар. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, сарам секх а, хох а биъна волуш волу стаг маьждиг чу вайца ламаз дан ма вола аьлла. ХӀунда аьлча бусалба стагана новкъарло еш долчу хӀумано малайкашна а новкъарло ю. Боьха хьожо малайкашна а новкъарло ю. И сарам секх, и хох а баа хьанал долушехь а, делахь оцуьнан хьожа новкъа йолу дела. ТӀаккха шуна хӀун хета сигаркан хьожа, цуьнан гӀира, цунах хӀун эр дара аьлла хета вайна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела бусалба стаг Дала хьарам дина аьлча хӀума дай хила мегар дац. Валлахи, къа тӀе къа, иштта и къинош иштта дайлуш, Делах эхь хетар дӀадолуш, Делах кхерар дӀадолуш, Делаца йолу юкъаметтиг хийра йолуш. Оцу къинош Далла гена ваккхар, Делах кхерар дӀадаккхар, Делах эхь хетар дӀадаккхар, Делаца йолу юкъаметтиг хийра яккхар доцург, валлахи, биллахи, къинош Далла герга вуьгуш ма вац. Делах кхерарехь сов воккхуш ма вац. Делах эхь хетарехь сов воккхуш ма вац. ХӀунда аьлча Делах кхоьруш болчу наха а, Делах эхь хеташ болчу наха а, Делан гергарчу наха а, цаьргахь и ца хилла дела, цара и лела а ца дина дела, цара и лела а ца до дела. Цундела тоба а дина, Дала тоба дар лойла. Массо а и санна долу, и сигарка а, кхидӀа долуш долу корта бахо хӀуманашца а, иштта цомгуш хилла болуш болчу нахана Дала тоба дар лойла, Дала тоба даг тосийла царна, Дала Шега берза бойла вай а, уьш а, массо а. Цул тӀаьхьа, وقال صلى الله عليه وسلم, элчано аьлла: لولا أن أشق على أمتي, шен умматана хало ярна ша ца кхерарехь, لأمرتهم, ша цаьрга амар дийр ма дара, بالسواك, сивак лелаярца, عند كل صلاة, массо а ламазан гергахь, массо а ламазан дӀахӀуттучу хенахь, сивакца цергаш цӀанъе аьлла, амар дийр ма дара ша аьлла. رواه البخاري дийцина ду иза, ومسلم дийцина ду иза. وفي رواية عند أحمد, Ахьмада цунна гергахь дийцина долуш долчу риваятехь, مع كل وضوء, массо а ламаз эцарна гергахь аьлла. Вуьшта ламаз оьцучу хенахь, ламаз дан дӀахӀуттучу хенахь а сивак хьакхар, иза суннат ду. الاستحداد бохуш дерг хӀинца хьал хьадисехь лакхахьа вай хьахийна долуш долу الاستحداد бохуш долу и дош, цунна шархь дан воллу хӀара. الاستحداد бохуш дерг هو استعمال الموس في حلق العانة, иза урс лелор ду, лезвие эр хуьлу я бритва хуьлу иза. Масалан, Ӏоврат гондахьара, масалан, цӀано ечу хенахь, Ӏоврат гондахьара цӀано ечу хенахь, мас дӀайоккхучу хенахь, уьрсаца дӀаяккхар ду бохург ду-кх иза. وقال تعالى, Дала аьлла, أستعيذ بالله, وثيابك فطهر, хьайн бедар цӀанъе аьлла. ТӀеюхуш йолу хьайн бедар цӀанъе нажасах, кхидолуш долчу хӀуманах. وقال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла, لأصحابه, шен асхьабашка: إنكم, шу, قادمون, хьадогӀуш ду, على إخوانكم, шайн вежаршна тӀе хьадогӀур ду шу, فأصلحوا رحالكم, шайн нуьйраш а, иштта и нуьйр санна, тӀаккха муьлхха а партал чу юьллуш йолу хӀума ю иза новкъа воьдучо. И хӀума иза хаза нисъяй, таяй, иштта елаш, нисъелаш иза, хаза кечъелаш. وأصلحوا لباسكم, шайн бедарш хаза елаш, уьш хаза таелаш. حتى تكونوا, шу хила а хила, كأنكم, шу долуш санна, شامة, билгало, في الناس, нахана юкъахь хьакъаьстина, шу наха хьакъаьстина хир долуш, шайн куц хаза хиларца, шайн бедар хаза хиларца. فإن الله, аьлла-кх пайхамар, صلى الله عليه وسلم, баккъал АллахӀ, لا يحب الفحش, цунна ирчалла ца деза шуна, ولا التفحش, цхьаммо и ирчалла тӀе а луьйчу, оцу ирчаллехь цхьаъ барамел тӀехвийлар ца деза шуна аьлла. Ирчалла бохуш дерг дешехь, масалан, боьха къамел дар а, боьха лелар а, оьзда воцуш лелар а, оьзда доцуш къамел а, и Далла дезаш дац боху пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Цундела аьлла: فإن الله, баккъал АллахӀ, لا يحب الفحش, цунна боьхалла ца деза. Ирча ду-кх боьха хӀума, оьзда доцу хӀума, и ца деза цунна, ولا التفحش. التفحش, хӀокху лахахь шархьангахь боху, التكلف الفحش والمبالغة فيه, оьзда воцарехь лела гӀерташ, цуьнгахь соввийлар, къамелаца а, шен гӀиллакх-гӀуллакхаца а, и ца деза боху. رواه أبو داود дийцина иза. وقال تعالى, Дала аьлла: إن الله, баккъал АллахӀ, يحب التوابين. АллахӀна тоба дина болуш болу шен лайш беза аьлла. АллахӀна тоба дина, шега бирзина болуш болу къинош а дитина, я Дала тӀедиллина цхьа хӀума дуьтуш валахь, ламаз, марха хуьлу, и санна долу хӀума дуьтуш валахь, и хӀума дӀа а долийна, тохко а ваьлла, и хӀума дӀа а долийна, дохко а ваьлла, тоба дина, Деле вирзина волуш волу стаг, Далла уьш беза боху, ويحب المتطهرين, цӀано еш болу нах беза боху. Хьал шен хьашт кхочушдица, хьатӀа хуьлу я боьхалла яьлла хуьлу адамах, я хӀусамненах кхеттанчул тӀаьхьа. Массо а агӀора цӀано ян езаш йолчу меттехь и цӀано а еш, цӀена лелаш болу нах а Далла беза боху. Суратул Бакъара чохь боху иза, 222-чу аят чохь. ولقد جعل الدين الطهارة, хӀокху дино, динах и цӀаналла, نصف الإيمان, ах ийман, мел доккха хӀума ду иза. فقال صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла: الطهور شطر الإيمان, цӀано ах ийман ду аьлла. أخرجه مسلم дийцина и хьадис. Дала шен къинхетам бойла вайх. Дала вай догӀмаш а, вай дегнаш а цӀандан а, оцу тӀехь къахьегар а лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.